Woi. Musti belajar begitu, musti ada begitu. Ajar, Fai! Out, out! Oh, santai, Fai. Ya. Fokus. Tembak. Ambil bola. Baru di situ. Hai. Memang ini paeng dong kacil ini dia. Sini, sini, sini. Sini, pusat. Nanti ketua mau kasih pendampingan rohani. bilang jadwal kong bapa, pa sapa ya? Ibadah, ibadah. Skor 11-7. Ayo, fly. Hei. Pindah bola, 8-12. Mana? Mana, mana? Belum, baru. Tiga, Pani. Dudu, dudu, dudu. Bukan latihan nih. Mesti belajar sih begitu. Fly. Out. Out, out. Asik, Bang. Asik, Bang. Iya. Minions. Main balawa. Ayo, Minions. Ya. 12-17. Woi, cepat jo, mau dikor. Oi, bakuat, oi. Serius. Berapa ini? Woi, gila, woi. Ada bola. Ator jo, ator jo. 1-15. Bagus, bagus. Yang penting menang. Ayo, Minions. Set kedua, Manis. Eh, ada. Ya, out. Set pertama sapa? Out. Terus jo, sampe game. Nah. Kenapa? Tadi kan ketua ada. Tadi kan ketua nda ada, makanya. Ada, sayang. Ada. Lagi. Lagi. Ayo, cantik, ayo, cantik. Ayo. Tenang, tenang. Out. Eh, pindah. Ayo, boleh bagi kwa. Ada bola. Boleh. Baik. Ya. Out. Out lagi. Fatal permainan. Dia basontong. Lan sebelah, Lan, Lan sebelah. Sini sebelah.